Nan zaten hi hmun in ka run lo tong. Tuisun November ni 25, 2025 kan siar dingmi ah Daniel bung 2 cang 31 in cang 45 tiang si ding ih, 34nak hi ka run siar ding. Zohman ih tham loin lungpi pakhat cu amah tein a ril ih, thir le tlaki tuahmi a ke cu a rit ngah ih a parh ṭheh. 44nak ah, cuih ram uktu bawi pawl ih ram an uk tikah vancung ih Pathian in a cem dah lomi uknak a umter ding. Zohman in cuih uknak cu an neh lo ding, kumkhua in a hmun ta ding. Tui kan siarmi sungin, Rom ah hin Khristian a zalen ta ta ti thupiah hmangin Pathian thu ruahkhawmnak kan nei hrih ding. Hlanah cun Rom hi Babilon ti a rak si ih, Rom siangpahrang kut sungin, zalennak cu Khristian ah a rung si ta ta ti kha kan hmu thei. Cun himi lungpi timi le lungto timi khal hi malte run simfiang ka duh. Ziahtile mi tampi in, Peter cu lungto a si ih Jesuh cu lungpi a si kan ti a khan ah khan kan buai tuk ṭheu ih kha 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 ti ding si lawn. Tu kan run siarmi ah hin kan fiang ding ih, hi Rom siangpahrang kut sungin, zalennak Khristian ah a rung cang timi hi kan von zoh sal si len. Jesuh lungpi sinak khal hi Korin cakuat pakhatnak bung 10 cang 4 ah kan hmu thei. Cun Pathian lungpi sinak khal kan hmu thei thotho. Kan Pathian cu ka beunak lungpi a si ti pawl, Saam 94:22nak lam khalah kan hmu. Cun hi Korin sungih nganmi cu Thlarau lungpi ihsin tidai an in ih cuih lungpi cu Khrih a si a rak tinak a um. Cun Peter lungpi sinak John bung 1 cang 42nak khami ah khan kan hmuhmi cu, Cephas ti cu Peter ti thawn a bang aw ih, a tican cu lungpi tinak a si ti khan kan Falam Baibal ih kan pa, Hre Kio nganmi sungah hin kan hmu thei. Cun ka run ti vekin hi phone sungih kan Baibal sungah hin cun, lungpi 85 lai kha kan hmu ih cun lungto timi hi 298 lai kan hmu ih lungto parah mangbangza in hna a ṭuantu Bawipa a ti. Curuangah a lungto khal a va si len a parah mangbangza in hna ṭuan theitu Bawipa kan nei, Bawipa um ti kha kan theih ding kha a thupi. Cun Siangpahrang pakhatnak bung 5 cang 17nak ah cun lungto tumpipi a ti. Lungto tumpi cu lungpi kan ti. Lungto um loin lungpi suak thei lo. Jesuh cu lungpi a si ih Peter cu lungto a si. A thei lotu pawl in khati vekin, Baibal hi an run let vivo ih khami Mate Baibal a rak ngan lai ah lungto e lungpi e tiin a ngan lo. Cucu Kefas ti kha a si ih Kefas hi, hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding ti kha a si. Peter, nang cu lungto na si ti khan a von ti hran lo. Curuangah khavek tete kha Baibal lettu pawl khal khan tuihnu kan let pang ding a si khal le kan ralrin thiam dingah khan a thupi nasa. Curuangah Job bung 14 cang 18nak lam kan siar si le lungto tumpi tla a ti. Lungto ihsin tidai a putter ti khal Saam 78 cang 16nak lamah kan vun hmu thei si. Cun Saam 118 cang 22nak lam kan siar a si len an hnonmi lungto cu a thupi bikmi lungto ah a cang a ti. Mate bung 21 cang 42nak khalah kan hmu thei. Curuangah hnonmi lungto cu a thupi bikmi lungto ah a cang a timi cu Jesuh Khrih hi si. An rak hnong thinglamtah parah an that nain a thosal vancungah Pa ih vorh lamah, a to ti kha kan zum thluhmi si. Cu si ruangah hi tawkah cun, Saam 118nak le Matthai bung 21:42 lamah cun an hnonmi lungto tiin ngan thotho. Curuangah Jesuh khal a lungpi tengteng, lungpi pakhat tengteng kha si cuang lo ih, Lungto ti a rak ngannak um, lungpi ti a ngannak um. Cukha kan theih dingah thupi nasa. Curuangah nang Peter, nang cu lungto na si. Hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding. Matthai bung 16 cang 18 a ti tikah hin Peter cu lungto si, lungto parah a kawhhran Jesuh in a din lo ih amah lungpi, Jesuh lungpi a si, amai parah kawhhran ding. Curuangah amah zumtu kan si cun a kawhhran kan si thluh ti vek tlan nan hei ti hluahhlo men ih khavek kha dungthluntu pawl ih zirhnak a si lo. Dungthluntu 12 pawl kan von zoh si len Rom ah tui kan sim zo bangin Rom ah Peter le Paul pawl khal an thleng ih Peter khal hmun dang kan von zoh a si len a tuu pawl khal ding le cawm ding le rawl pe ding ih a cahnak pawl kha a thawhsal hnu a langnak ah khan Peter hnen ih a tinak thu kha kan hmu. Curuangah kawhhran a din lo, Peter parah din lo ti kha kan ti thei lo ding, zohman in ti theih si lo kha mi kha. Curuangah himi kan zum lo si cun Khristian zumnak kha kan pompi lo ti thawn a bang aw ding. Curuangah Jesuh lungto, Saam 118 thluan 2 kan siar zo, Matthai 21:42. Hnonmi lungto cu thupi bik ah a cang ti, thupi bikmi lungto ah a cang a ti. Curuangah Jesuh lungto a sinak khal kan hmu, cun lungpi a sinak khal kan hmu. Cui lungpi cu Khrih a si, Korin kuat khat 10:4 ah a tinak khal kan hmu. Curuangah lungpi le lungto a bang awknak kha Jesuh lungto khal a si, Jesuh lungpi khal a si. Peter lungto khal a si ke, lungpi khal a sinak. Mate 16:18, John bung 1 cang 42nak, Siangbawi Hre Kio ih in ngansakmi ah khan fiangten kan hmuh si. Curuangah Rom ah Jesuh Khrih kawhhran a thleng fel ti hi kan theih fiang a ṭul a si. Cucu Khrih kawhhran kan ti tikah Khrih in Peter lungpi parih a dinmi RCM a si lo len, Catholic hi a rung si tata ti kha zohman ih el theih si lo. Cumi cu el kan tum rero khal si len kan el thei cuang lo ding. Curuangah tuihsun ni ah hin Rom ah Khristian a zalen tata timi hi tu khal hi Rom fen um rero. Cuvek hi si, Rom ih cangmi pawl hi kan von zoh tikah hin Peter parah hin Jesuh hin a kawhhran hi a rak din ih cui a kawhhran cu tuah hin Catholic kawhhran hi a rung si ti hi kannih hin tuhlan kan rak zum hrih lomi a si khalen tuihsun ni hi Thuthangṭha kan ngaimi in hi kawhhran sungih a um ciami member hmuahhmuah hrangah kan thazaang laknak, kan thazaang ticaktu sinsin a si theinak dingah le hi Jesuh kawhhran sungih a tel hrih lotu kan zate hrang khalah hin, kawhhran le biaknak dang hmuahhmuah hrang khalah hin Jesuh Khrih kawhhran ih nunnak kan neih theinak dingih Khristian rung zalen tata mi hi a si. Curuangah Rom ah Khristian a rung zalen tata timi thu hmangih tuihsun ni ah hin ka run simfiang duhmi a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thar in mal in sawmsak hram seh. Amen.